Pablo y Silas en Filipos el evangelio predicaban. Como testigos de Cristo ellos no se avergonzaban. Fueron puestos en la cárcel y sus cuerpos azotaban. Y sus pies allá en el cepo también se los apretaban. Pero Dios que está mirando, está atento a la oración. El Señor envió a su ángel y la cárcel les abrió. Pablo y Silas muy contentos de gozo no se dormían. Oraban, cantaban himnos y los presos les oían. Mas como a la medianoche orando ellos al Señor, el Señor envió a su ángel y la cárcel les abrió. Pero Dios que está mirando, está atento a la oración. El Señor envió a su ángel y la cárcel les abrió.